табиғатпен туыстас көшпенділердің, солардың ішінде қазақ дейтін халықтың қилы тағдыр тарғалаң тарихынан туындаған ғажайып әндер ғасырлар бойы халық әні болып шырқалып келеді. Құлақтан кіріп бойдалар осы бір әсем әндеріміздің көкжиегін кеңейтіп, оны туысқан ұлттарға таныстыруды мақсат еткен Шыңғыл ауданы автономиялы районындағы ел ағаларының ерекше қолдап қуаттауымен, жазушы Еркеш Құрманбек қызының аударуымен бір топ қазақтың халық әндері ханзу тіліне аударылып, баспадан шығып, асыл әндеріміздің бағы жанды. Осылайша қазақ мәдениетін үгіттеуге Шыңғыл ауданы өзінің бір кісілік үлесін қосты. Show you.